te doy la bienvenida a mi canal, no olvides suscribirte para más relatos y aventuras. Espero que disfrutes de esta nueva historia. El sol ya se había puesto cuando Raúl avanzaba por la espesura de la jungla de Orián. Sus pasos eran pesados, cansados por la travesía. La mochila sobre su espalda no tenía más peso que el agotamiento que sentía. Había perdido contacto con su equipo 3 días antes y la atmósfera húmeda del planeta le calaba hasta los huesos. Cada hoja que apartaba de su camino era traslúcida y reflejaba la luz de manera extraña. En su paso, surgían hongos brillantes, insectos del tamaño de su puño, y raíces que parecían moverse por sí mismas bajo sus botas. Fue entre estas raíces gigantes donde la vio por primera vez. Al principio, Raúl pensó que era alguna clase de planta carnívora. Un bulto azul tembloroso que parecía atrapado en un nudo vegetal que lo apretaba con furia. Pero al escuchar un suave quejido, se dio cuenta de que no era un animal. Era una voz, débil, apenas audible, pero humana. Se agachó, sacando el cuchillo para cortar las raíces gruesas que mantenían a la criatura cautiva. Cuando las fibras cedieron, la pequeña figura abrió los ojos lentamente. Aquel ser no llegaba ni a la altura de sus rodillas. Su piel, de un azul que parecía brillar, tenía un resplandor casi irreal bajo la tenue luz del entorno. Su cabello blanco caía en enredadas hebras, mezclándose con las raíces. Sus ojos, enormes y líquidos, parpadearon con lentitud al encontrar la mirada de Raúl. Raúl tragó saliva. Sabía que no era humana, eso era claro, pero la mirada de esa criatura lo atravesó de una manera tan profunda que algo en su interior despertó. Sentía una punzada en el estómago, como si la conociera de otra vida. Con un gesto rápido, cortó las últimas raíces y las sostuvo en sus brazos. Su pequeño cuerpo ardía de fiebre. Temblaba con fuerza, murmurando palabras que no alcanzaba a comprender. Finalmente, la criatura levantó la vista y articuló algo que se le quedó grabado en el pecho. Raúl. El sonido de su nombre salió de sus labios con una claridad que hizo que el corazón de Raúl latiera desbocado. Era imposible. ¿Cómo podía saber su nombre? Ella le susurró su nombre de nuevo, casi como un eco, mientras se aferraba a su cuello con desesperación, buscando calor. Raúl intentó acomodarla en una manta improvisada, pero la pequeña alienígena se retorcía entre sus brazos, gimiendo en un idioma incomprensible, pero su nombre parecía estar en cada palabra. Cada susurro, cada gemido, despertaba un instinto profundo dentro de él. Era un deseo salvaje, un anhelo primitivo que luchaba por controlarse. ¿Qué te sucede?, preguntó Raúl, casi sin querer saber la respuesta. La criatura volvió a susurrar su nombre, esta vez con un tono de adoración. Raúl. Era como si su nombre fuera la clave para algo profundo dentro de ella, algo que Raúl no entendía, pero que lo hacía sentirse aún más atrapado. A pesar de su tamaño diminuto, algo en su naturaleza despertaba un deseo intenso, casi destructivo en él. No sabía si debía seguir ayudándola, si estaba protegiéndola o si, al contrario, la estaba poniendo en peligro con su cercanía. La lluvia de ácido comenzó a caer afuera, azotando la lona que improvisaron como refugio. El sonido de la tormenta era el único que acompañaba las respiraciones entrecortadas dentro del refugio. Raúl no podía apartar su mirada de la pequeña criatura. Su cuerpo era como un fuego que ardía cerca del suyo, con cada movimiento de ella. En un intento por calmarla, Raúl le acarició el cabello, pero ella se aferró a su cuello, subiendo por su pecho con desesperación. Raúl, susurraba a ella una y otra vez, como un canto que lo sumía en una vorágine de deseos que no podía controlar. La noche transcurrió lentamente, con la tensión creciendo cada vez más. Ella, pequeña y frágil, no dejaba de moverse contra él, buscando algo que Raúl no podía darle. Él lo sabía, pero cada vez que intentaba apartarse, ella lo retenía, gimiendo y pidiendo en su extraño idioma. Raúl trataba de mantener la calma, de recordar que ella no era humana y que su vulnerabilidad no debía hacerle perder la razón.
pero algo dentro de él se rompió, y todo su autocontrol desapareció. El impulso lo dominó por completo. La sostuvo con fuerza, sin poder detenerse. Cuando ella terminó, agotada, se desplomó sobre su pecho, respirando con dificultad. La tormenta seguía afuera, y el silencio dentro del refugio se volvió insoportable. Raúl miró a la criatura, sintiendo que había cruzado una línea de la que no podía regresar. Sabía que la calma era solo temporal, que los deseos dentro de él solo crecerían. Y aunque la tormenta continuaba rugiendo, dentro de su refugio solo quedaba el calor de dos cuerpos que no podían ignorarse más. ¿Qué has hecho, Raúl? Se preguntó a sí mismo en silencio, mientras la criatura se aferraba a él. El amanecer llegó con la misma pesadez que la noche, y Raúl aún no sabía cómo salir de ese dilema, sabiendo que la única verdad era que, una vez más, había cruzado el límite entre la razón y el deseo. Como una extensión ardiente de su propia carne, Sara dormía solo por breves momentos. Se agitaba, gemía, murmurando su nombre en susurros entrecortados. Cada vez que Raúl intentaba separarla para que pudiera respirar mejor, sus muslos se cerraban alrededor de su antebrazo o su cintura. Era imposible resistirse. Su aroma llenaba la tienda, espeso y salvaje, como un perfume imposible de ignorar. La mente de Raúl se nublaba, atrapado en un ciclo vicioso de pensamientos. La necesidad de protegerla, la culpa por desearla, la brutal certeza de que, si cedía por completo, la rompería. Sara despertó medio en trance. Su lengua acarició su pecho, y su voz, ronca, pronunció su nombre con un temblor que hizo que la piel de Raúl se erizara. Se movió sobre él, frotándose como un animal febril, su mirada fija en su cuello. El cuerpo de Sara estaba tan pegado al suyo que Raúl sintió como cada gota de su sudor se convertía en fuego en su piel. No pudo evitarlo, con una mano la levantó, sujetándola con tanta facilidad que parecía de porcelana. Sara soltó un gemido que lo atravesó hasta los huesos, su espalda pequeña arqueándose, sus piernas abiertas a cada lado de su abdomen. Raúl tragó saliva, conteniendo un rugido salvaje. La colocó sobre su regazo, acariciándole la espalda con la palma de la mano, sintiendo cada espasmo de su piel suave, cada escalofrío que la recorría. Sara hundió su rostro en la base de su cuello, mordisqueando con sus diminutos colmillos, que no lo herían, pero lo encendían de una forma cruel. Quiso hablarle, recordarle que esto era peligroso, que debía detenerse, pero cuando abrió la boca, Sara lo besó. Fue un beso torpe, hambriento, lleno de gemidos. Se apretó más contra él, buscándolo con movimientos lentos, casi desesperados. Cada roce de su vientre hacía que la respiración de Raúl se volviera un rugido contenido. Ella se separó un poco para mirarlo, con los ojos vidriosos y húmedos. Su voz, un murmullo apenas audible, se mezcló con el retumbar de la tormenta. Raúl. Algo se quebró en él. La sujetó con firmeza y esta vez no apartó la mano cuando sus dedos rozaron su centro, húmedo y tibio. Sara gritó, suave como un animal salvaje que encuentra alivio. Se arqueó, sus uñas arañaron la espalda de Raúl. Su cuerpo vibró entero sobre su palma. Raúl cerró los ojos, apoyando la frente contra la de ella, respirando su aroma embriagador. La sintió estremecerse, retorcerse, suplicar más con balbuceos rotos. Deslizó un segundo dedo, temiendo dañarla, pero perdiendo la razón con cada espasmo que ella emitía. Sara gemía su nombre una y otra vez mientras sus piernas lo apretaban, marcándolo con pequeños rasguños. Él se movía lentamente, sosteniéndola con la otra mano para que no se desmoronara. Cada temblor de ella era como un látigo que lo encendía más. Cuando Sara se derramó en su palma, se quedó colgada de su cuello, respirando entre suspiros dulces, pero su cuerpo no dejaba de vibrar, como si el alivio fuera solo un parpadeo antes de volver a encenderse. Raúl entendió que estaba atrapado. Su propia cordura se estaba resquebrajando. Afuera, la tormenta devoraba la selva,
pero dentro de esa tienda lo único que importaba era el calor abrasador de Sara, la suavidad de su vientre contra su piel, y la certeza de que no podría detenerse mucho tiempo más. El calor dentro de la tienda se volvió insoportable. Raúl sentía como cada músculo de su cuerpo ardía, no solo por la fiebre que Sara parecía contagiarle con cada roce, sino por la lucha constante de su mente contra el deseo brutal que esa pequeña alienígena encendía en su sangre. Sara, sobre sus muslos, apenas podía sostenerse. Su cabellera blanca caía desordenada sobre su espalda desnuda, pegándose a su piel sudorosa. Respiraba rápido, con gemidos cortos que se convertían en súplicas roncas. Cuando abrió los ojos, dos océanos líquidos brillaron bajo la luz tenue de la linterna portátil. Raúl la tomó entre sus manos como si pudiera romperse en 1000 pedazos. Su pulgar rozó su mejilla, sintiendo la suavidad de su piel febril. Sara inclinó la cabeza, rozando su nariz con la de él, y se atrevió a pronunciar palabras más claras, palabras que terminaron de incendiarlo por dentro. Te quiero todo mío. El aire se le atascó en la garganta. La apretó contra su pecho, sintió el temblor de su vientre, las diminutas uñas arañando sus hombros. Intentó razonar, recordarse a sí mismo que no podía, que esto era una locura. Pero cada latido de ella contra su pecho era un grito de vida, una promesa rota por el instinto de supervivencia que se mezclaba con algo más profundo, la necesidad de pertenecerle por completo. Ella bajó la mirada, buscó su vientre desnudo y rozó, con manos temblorosas, la dura evidencia de su deseo contenido. Raúl se tensó, sus músculos vibraron como cables a punto de romperse. Sara gimió suave, casi en reverencia, acomodándose encima de él, buscando la fricción de su calor para calmarse, aunque fuera un poco. Raúl respiró hondo, y sus dedos rodearon su diminuta cintura, guiando sus movimientos con una delicadeza feroz. Sara se movía sobre él, frotándose, soltando gemidos que hacían eco en la pequeña tienda. Cada roce era un estallido que le hacía ver chispas blancas tras los párpados cerrados. Sintió su centro húmedo empapando su vientre. El calor era tan intenso que un solo impulso mal medido podría romperla. Sara, entre jadeos, lo besó. Fue un beso tierno y a la vez desesperado, con la lengua torpe y lágrimas resbalando por sus mejillas. Cuando rompió el beso, balbuceó su nombre y soltó un grito ahogado cuando Raúl deslizó un dedo dentro de ella, otra vez lento y profundo, calibrando cada reacción de su pequeño cuerpo. Sara se arqueó, sus caderas se mecieron como olas diminutas, buscando tragarse todo lo que él podía darle. Raúl sintió su autocontrol resquebrajarse por completo. Sacó la mano, la levantó de nuevo y la giró para sostenerla con la espalda pegada a su pecho. Con su palma grande cubrió su vientre plano, sintió sus espasmos, su temblor constante, y mordió suavemente su cuello para no rugir de pura necesidad. Sara se retorcía en sus brazos. Sus manos diminutas sujetaron su antebrazo como anclas. Sus gemidos se hicieron más altos, más crudos, hasta que soltó un grito ahogado que la dejó temblando, exhausta, completamente entregada. Raúl cerró los ojos, conteniendo el último hilo de razón. Sabía que no bastaría. Que la próxima vez su cuerpo reclamaría más que solo dedos y caricias. Que su instinto ya no entendería razones ni medidas. Mientras Sara recuperaba el aliento, aferrada a su abrazo como una llama viva, afuera un rugido desconocido rasgó la selva. Raúl levantó la vista, alerta, con la respiración aún entrecortada. Sara abrió los ojos, susurró su nombre con voz ronca, y en sus pupilas temblaba la certeza de que la noche aún guardaba bestias hambrientas de su aroma y de su sangre. Dentro de la tienda solo quedaron dos cuerpos sudorosos, un silencio cargado de deseo contenido y la amenaza viva de algo peor que la tormenta, el instinto humano que ya no podía volver atrás. El rugido afuera no fue un trueno ni un eco de la tormenta. Fue un bramido seco, áspero, un aviso de fauces abiertas y garras deseosas de carne caliente. Raúl sintió cómo Sara se estremecía entre sus brazos. Su cuerpo aún húmedo de placer se encogió contra su pecho,
buscando un refugio que él sabía que debía ser mucho más que un abrazo. Apartó un mechón de su frente perlada de sudor, la besó con urgencia en la sien y la depositó con cuidado sobre el saco de dormir, cubriéndola con su chaqueta térmica. Sara protestó con un gemido débil, estirando su manita como si temiera que él se alejara de ella para siempre. Raúl le acarició la mejilla, tratando de sellar con un toque lo que no podía prometerle con palabras, que volvería. Revisó su mochila a ciegas, tanteando entre cables, herramientas de supervivencia y restos de munición. Maldijo en voz baja cuando comprobó que solo le quedaban 2 balas para la vieja pistola reglamentaria y un cuchillo dentado, mellado en la punta. No importaba. Raúl había sobrevivido a peores batallas, y ahora tenía una razón poderosa para seguir de pie, incluso sangrando hasta el último latido. Se encorvó en la entrada de la tienda improvisada, sintiendo la lluvia ácida deslizarse por sus hombros desnudos. La vegetación a unos metros se agitaba, como un océano verde iluminado por hongos titilantes. Los ojos rojos aparecieron primero, 5 pares, luego 7, luego una docena. Bajo la luz turbia, Raúl pudo distinguir el contorno de las bestias, criaturas felinas y reptilianas a la vez, con espaldas cubiertas de espinas y dientes que destilaban baba luminosa. Respiró hondo, pasando la lengua por sus labios resecos. Ajustó la empuñadura de su cuchillo a su antebrazo y dio un paso adelante. La primera criatura avanzó, acechándolo con un ronquido sordo que parecía burlarse de su carne desnuda y vulnerable. Recordó a Sara, temblando bajo su cuerpo, recordó sus gemidos, su aroma, su susurro de pertenencia. Un escalofrío de furia endureció los músculos de Raúl. Si esas bestias querían acercarse, tendrían que abrirse paso entre sus huesos. Primero el felino se lanzó hacia él. Raúl giró la cadera y el brazo con precisión brutal. El cuchillo entró en la cuenca del ojo, y la cabeza de la criatura se desplomó a sus pies en un golpe húmedo y desagradable. No tuvo tiempo de saborear la victoria. Otro rugido. Otro salto. Esta vez, Raúl rodó bajo la panza de la bestia, sintió la garra abrirle el hombro como si fuera papel. El dolor lo hizo reír entre dientes, con un rugido humano, casi salvaje. Arrancó la pistola del cinturón y vació las 2 balas. Una atravesó la garganta de la criatura que se lanzaba sobre él. La otra reventó la pata del siguiente monstruo. Se quedó con el clic seco de la pistola vacía y una horda de ojos encendidos. Soltó la pistola, sujetó el cuchillo con ambas manos y cargó contra ellos como un toro. Cada embestida era un rugido de metal y carne, salpicaduras calientes, zarpas que cortaban su piel. Raúl no retrocedía. Sentía que cada golpe, cada corte, alimentaba el fuego que Sara había encendido en su sangre. De repente, una sombra leve surgió detrás de él. Un susurro débil, tembloroso. Raúl. Giró el rostro y la vio. Sara, desnuda bajo su chaqueta enorme, arrastrándose fuera de la tienda. Su mirada estaba húmeda de fiebre y miedo, y un amor que Raúl no entendía. El fragor de la batalla pareció congelarse en ese segundo. En ese segundo, una bestia saltó hacia ella. Raúl rugió, se lanzó de rodillas, bloqueó al monstruo con su espalda, y sintió las fauces cerrarse en su brazo ya herido. Un chasquido de hueso roto retumbó junto a su oído, pero no soltó el cuchillo. Con la otra mano libre, hundió la hoja hasta el mango en la garganta de la criatura que aún no mordía a Sara. Sara chilló. Sus ojos se llenaron de lágrimas mientras se arrastraba hasta él, tocando su brazo mutilado, besando la sangre, murmurando su nombre como un conjuro para que no se rindiera. Raúl escupió sangre de su propia boca, sintió sus piernas temblar, pero cuando miró a Sara, supo que nada en este maldito planeta podría detenerlo. La furia le inundó las venas. El instinto rugió más fuerte que el dolor. Se levantó, empapado en su propia sangre y en la baba corrosiva de sus enemigos. Quedaban 3 bestias, mirándolo con cautela. Raúl sonrió, mostrando los dientes manchados de sangre.
Dio un paso adelante, otro, dejando un reguero rojo detrás. Hoy, la muerte tendría que esperar, porque Sara lo había hecho suyo, y él no pensaba morir sin volver a sentir su piel vibrando, su aroma salvaje reclamándolo entre sus piernas diminutas. El amanecer rompió la penumbra de la jungla alienígena como un filo ardiente, atravesando la neblina púrpura que se levantaba sobre los cuerpos mutilados de las criaturas que habían osado tocar lo que era suyo. Raúl, de rodillas sobre la tierra húmeda, jadeaba con el pecho desnudo cubierto de heridas abiertas y sangre seca. Su brazo izquierdo colgaba inservible, marcado por los colmillos de la bestia que casi lo dejó sin vida. Sara estaba a su lado, envuelta en la chaqueta rasgada, sus pequeños dedos recorriendo cada centímetro de piel herida, como si quisiera remendarlo solo con sus caricias. Su mirada enorme, líquida y brillante, no contenía miedo esta vez. Solo una devoción tan pura y salvaje que le erizaba la nuca más que cualquier rugido. Raúl levantó la vista hacia el cielo. Los primeros rayos del sol local pintaban de naranja y azul el dosel de hojas gigantes. La tormenta se había marchado, dejando charcos ácidos que humeaban suavemente, perfumando el aire con un olor mineral. Todo estaba quieto ahora, como si la selva se hubiera rendido ante la bestia humana que había defendido a su pequeña reina azul. Sara se arrastró sobre su regazo, se acomodó sobre su muslo sano, rozó su pecho con las palmas tibias y bajó la cabeza hasta apoyarla en el hueco de su clavícula. Su olor, ese aroma dulzón que enloquecía sus sentidos, seguía presente, pero ahora era diferente. No era fiebre de celo, era pertenencia. Raúl cerró los ojos cuando la sintió lamer suavemente las gotas de sangre que le quedaban en el cuello. Un ronroneo bajo escapó de Sara, vibrándole todo el cuerpo diminuto. Raúl se rió, ronco, vencido, sintiendo que cada centímetro de dolor valía la pena por tenerla viva, pegada a su piel. Se tumbó de espaldas sobre la tierra caliente, arrastrándola con cuidado para que quedara encima de su pecho. Sara lo miró. Su cabello blanco caía como un velo sobre su rostro. Sonriente, entre balbuceos torpes, dijo su nombre una y otra vez. Luego, sin pedir permiso, le besó la comisura de los labios. Raúl respondió. Fue un beso lento, prolongado, sin la urgencia de la noche anterior. Era la promesa de que la tormenta había pasado, y que mientras respiraran, ninguno de los dos volvería a estar solo ni a temer. Sara gimió bajito, rozándose contra su vientre, pero esta vez sin desesperación, sin dolor. Solo juego, solo ternura. Las horas pasaron sin que nadie contara el tiempo. Cuando Raúl abrió los ojos, la luz del sol caía a través de los huecos de las raíces, calentando la tienda improvisada. Sara dormía sobre su pecho, su cuerpo pequeño respirando suavemente, sus manos aún aferradas a su cuello, como si temiera que el sueño se la llevara lejos de él. Sonrió, sintiendo un cansancio tan profundo como satisfactorio. Con un esfuerzo, se sentó despacio, cuidando de no despertarla. Afuera, los pájaros alienígenas cantaban con voces metálicas. No muy lejos, escuchó el zumbido de una nave de rescate que se aproximaba. Su señal de auxilio, activada días atrás, había funcionado. Se imaginó a sus compañeros bajando armados, listos para encontrarlo muerto. Y en cambio, verían a un soldado hecho trizas, sosteniendo a una criatura de 90 centímetros que lo miraría como si fuera un dios. Raúl se rió otra vez, un sonido ronco que hizo que Sara parpadeara somnolienta, alzando su rostro para regalarle una sonrisa somnolienta, completamente suya. La envolvió mejor en la chaqueta, la besó en la frente y le susurró que ya no tendría que temer nada. Ella solo murmuró su nombre, frotó su nariz contra su cuello y volvió a dormirse tranquila, como un cachorro satisfecho. Cuando la nave rompió la copa de los árboles y descendió entre el vapor de la jungla, Raúl apretó a Sara contra su pecho y levantó la cabeza con orgullo. No importaba qué preguntas vinieran después, qué órdenes le gritaran o qué reglas humanas trataran de imponerle. Ahora ella era suya, y él era de ella. Un guerrero humano y una pequeña diosa alienígena.
Dos criaturas marcadas por la jungla, unidas por deseo, lucha y un instinto tan feroz que ni la muerte pudo separarlos. Bajo el sol nuevo de ese planeta salvaje, Raúl sonrió, sosteniendo a su tesoro azul, mientras la nave descendía para llevárselos a un futuro donde la lucha ya no sería contra monstruos, sino contra cualquier cosa que pretendiera interponerse entre ellos. Juntos, completos, salvajes, eternamente dueños el uno del otro.